Bonjour, chers amis, bonjour, chers étudiants, bonjour à toutes et bonjour à tous. J'espère que vous allez très bien. Merci de me rejoindre pour cette nouvelle vidéo dans laquelle je vais vous partager une autre expression française. Comme d'habitude, avant de commencer notre expression, je vous invite à regarder une image. បាទសួស្តីទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍ណាមកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំដែលយើងនឹងសិក្សាទៅលើ expression សំនួនវោហារស័ព្ទជាភាសាបារាំងហើយដោយទម្លាប់ចឹងគឺខ្ញុំអញ្ជើញអ្នកទាំងនេះមើលរូបភាពមួយសិនណាអូខេ Voilà donc dans cette image selon vous de quoi s'agit-il បើតាមការយល់ឃើញរបស់អ្នកទាំងនេះតើរូបភាពនោះមានន័យថាម៉េចទៅ Alors donc vous voyez cette personne est fauché មានថាគាត់អត់មានលុយទេអស់លុយហើយអញ្ចឹងគាត់ត្រូវឧទាហរណ៍ថាបងថ្លៃផ្ទះបងថ្លៃទឹកបងថ្លៃភ្លើងនៅពេលអញ្ចឹងទៅអស់លុយលីងណានៅក្នុងកូនជ្រូកក៏អស់លុយដែរ Voilà donc notre expression intitulée មានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់អង់ខ្មែរវាមានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ En français joindre les deux bouts joindre les deux bouts alors mais joindre les deux boutsមានន័យថាមានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ mais pourquoi une image qui nous montre que cette personne n'a pas assez d'argent ខ្ញុំចង់សួរនៅតនេះថានៅចំណងជើង expression សំនួនវោហារស័ព្ទរបស់យើងនេះគឺ joindre les deux bouts ដែលជាភាសាខ្មែរមានន័យថាមានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ប៉ុន្តែរូបភាពបែរជាដាក់ផ្ទុយទៅវិញរូបភាពនេះផ្ទុយទៅវិញថាមនុស្សម្នាក់នេះគឺគាត់កំពុងតែអត់មានលុយ Voilà donc je vais vous expliquer dans cette vidéo អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបញ្យល់អ្នកនរនេះថាមូលហេតុអីបានជាខ្ញុំដាក់ចំណងជើងបែបនេះហើយដាក់រូបភាពរបៀបដូចជាបច្ច្រាស់បែបនេះ Voilà on continue signification voilà j'ai beaucoup de significations pour vous expliquer mais je vais vous traduire juste une phrase Voilà, arriver à finir le mois financièrement, avoir suffisamment d'argent pour assumer toutes ses dépenses, boucler son budget, s'en sortir financièrement avec un budget équilibré. Donc, pour joindre les deux bouts, សូមបញ្ជាក់ថា de កន្លែងនេះបងប្អូនអាចសរសេរជាអក្សរក៏បានដែរ D E U X មិនចាំបាច់ដាក់លេខ2ចឹងក៏បានដែរ joindre les deux bouts មានន័យថាមានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ណាមានថាមានលុយគ្រប់គ្រាន់សមល្មមនឹងការចំណាយផ្សេងនៅក្នុងជីវភាពប្រចាំថ្ងៃ Voilà mais cette expression nous utilisons dans la forme négative ប៉ុន្តែមែនតើទៅ expression មួយនេះគឺយើងប្រើនៅក្នុងទម្រង់បដិសេធដែលមានថាផ្ទុយអញ្ចឹង joindre les deux bouts មានថាមានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងបើសិនយើងធ្វើវាទៅជាទម្រង់បដិសេធគឺផ្ទុយគ្មានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ Voilà donc on va voir យើងនឹងមើលនៅក្នុងឧទាហរណ៍ Dans le temps je n'arrivais pas à joindre les deux bouts parce que j'avais un petit salaire et un loyer était trop cher. Je vous lis encore une fois, dans le temps, je n'arrivais pas à joindre les deux bouts parce que j'avais un petit salaire et un loyer était trop cher. La minute à Capimon, ខ្ញុំគ្មានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ទេតើនេះឃើញទេ je n'arrivais pas à joindre les deux bouts ចឹងកាលណាយើងប្រើទម្រង់ arriver à មានថាយើងអាចធ្វើអ្វីមួយ nous sommes
capable de faire quelque chose mais taពួកយើងអាចធ្វើអ្វីមួយប៉ុន្តែទម្រង់នេះគឺ arrive a នេះគឺជាទម្រង់បដិសេធទេមិនថាយើងមិនអាចធ្វើអ្វីមួយអញ្ចឹងមានថាយើងមិនអាចមានលុយគ្រប់គ្រាន់ណាតោះនេះ clear នេះមានអញ្ចឹង je n'arrive pas à joindre les deux bouts ហើយមួយទៀតទម្រង់ arrive នេះគឺជាទម្រង់ imparfait imparfait គឺជាកាលមួយដែលបញ្ជាក់អំពីអតីតកាលដូចគ្នាដែរណាដែលនិយាយពីរឿងរ៉ាវដែលកន្លងផុតទៅពីពណ៌នាអញ្ចឹងកាលពីមុនខ្ញុំគ្មានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ទេព្រោះparce que j'avais un petit salaire ពីព្រោះខ្ញុំមានប្រាក់ខែតិច et un loyer était trop cher ហើយផ្ទះជួលក៏ថ្លៃដែរ oui donc dans cet exemple ok je parle des actions hein, des actions qui est déjà parlé dans le passé នៅក្នុង clear នេះគឺខ្ញុំនិយាយពីកាលមួយដែលកើតឡើងនៅក្នុងអតីតកាល voilà កាលពីមុនខ្ញុំគ្មានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ព្រោះប្រាក់ខែតិចហើយផ្ទះជួលថ្លៃ et maintenant c'est la même chose ឥឡូវនេះក៏អញ្ចឹងដែរអត់មានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ទេ ok ok juste alors ensuite notre deuxième exemple les fins de mois sont difficiles d'autant plus qu'elle est endettée je ne crois pas qu'elle arrive à joindre les deux bouts je vous lis encore une fois les fins de mois sont difficiles d'autant plus qu'elle est endettée je ne crois pas qu'elle arrive à joindre les deux bouts ដែលមានថារាល់ចុងខែតោះនេះរាល់ចុងខែគឺលំបាកណាស់លើពីនេះទៅទៀតគឺនាងហ្នឹងអ្នកដែលយើងនិយាយហ្នឹងនាងហ្នឹងមានបំណុលទៀតមានថារាល់ចុងខែនីមួយៗហ្នឹងគឺលំបាកពេកទៅហើយប៉ុន្តែមិនត្រឹមតែលំបាកប៉ុណ្ណឹងទេគឺនាងមានបំណុលទៀតជាប់បំណុលទៀតje ne crois pas qu'elle arrive à joindre les deux bouts អញ្ចឹងខ្ញុំមិនជឿថានាងអាចមានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ទេមានថាអញ្ចឹងគឺស្ថានភាពរបស់នាងគឺលំបាកអូខេoui ខ្ញុំមានរឿងដែលយើងតែងតែនិយាយនៅក្នុងជាមួយមិត្តភ័ក្តិជាមួយមិត្តរួមការងារតែងតែនិយាយថាដាច់ខែដាច់ខ្យល់មានថាមានន័យថាប្រាក់ខែដែលយើងមានហ្នឹងគឺមិនគ្រប់គ្រាន់ទេចាយសល់ថ្ងៃចាយមិនដល់ថ្ងៃទេមានថាមួយខែ30ថ្ងៃអញ្ចឹងយើងចាយអស់បាត់ហើយត្រឹម15ថ្ងៃអញ្ចឹងសល់15ថ្ងៃទៀតគឺយើងអស់លុយហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះអ្នកទាំងនេះអាចប្រើប្រាស់ expression មួយនេះបានអូខេ joindre les deux bouts មានន័យបែបហ្នឹង voilà on va voir une autre exempleជាមួយឧទាហរណ៍មួយទៀត Bruno se plaint tout le temps car il n'arrive pas à joindre les deux bouts. Bruno se plaint tout le temps car il n'arrive pas à joindre les deux bouts. ដែលមានថា Bruno ហ្នឹងគាត់រអ៊ូរទាំរអ៊ូរទាំសង្ឃថារាល់ពេលឲ្យទៅជួបគាត់រអ៊ូប្រាប់យើងថាគាត់នឹងគ្មានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ទេមានន័យបែបហ្នឹង Voilà donc j'espère que ces trois exemples vous aident de mieux comprendre cette expression et j'espère aussi que vous êtes capable d'utiliser cette expression dans la forme correcte. Voilà, on va voir l'origine de cette expression. Ok, cette expression date du 18e siècle. Le verbe joindre fait référence à une soutre entre deux parties. On emploie plutôt cette expression dans un sens négatif lorsqu'une personne n'arrive pas à finir les mois financièrement. On dit qu'elle n'arrive pas à joindre les deux bouts.
Chứ mình tên tới sầm luôn qua hai sắp này cứ miền tăng pi sát tập vật tí đập làm bayហើយគេจะសាប់ហ្វងថោះហ្នឹងគឺវាមានន័យថាភ្ជាប់ផ្នែកពីរផ្សេងគ្នាហ្នឹងបញ្ចូលគ្នាអញ្ចឹងបើសិនយើងគិតមើលទៅគឺភ្ជាប់ខែភ្ជាប់ចុងខែនិងដើមខែហើយគេប្រើប្រាស់ expression នេះនៅក្នុងទម្រង់នៃវាអវិជ្ជមាន song negative នៃអវិជ្ជមានគឺនៅពេលដែលនរណាម្នាក់มันមានលទ្ធភាពចំណាយគ្រប់គ្រាន់ប្រចាំខែហ្នឹងអញ្ចឹងយើងនិយាយថាមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងឬក៏បុគ្គលម្នាក់ហ្នឹងគឺมันមានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹង expression ហ្នឹងគឺមានន័យបែបហ្នឹងអូខេ en d'autres យើងមើលចំណុចមួយទៀត en fin de mois មានថាខាងចុងខែIl peut être difficile de joindre les deux bouts. En effet, cette expression n'est aujourd'hui utilisée en référence à la gestion de notre budget. Ne pas réussir à joindre les deux bouts signifie que les revenus d'un mois ne peuvent plus couvrir nos besoins jusqu'au revenu du mois suivant. និយាយមកបែបទៀត expression មួយនេះគឺតកតងទៅនឹងការគ្រប់គ្រងថវិការបស់យើងហ្នឹងហើយបើសិនជាយើងមិនអាចមានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ទេគឺមានថាចំណូលរបស់យើងហ្នឹង revenue របស់យើងហ្នឹងគឺវាមិនអាចទូទាត់ឬក៏គ្រប់គ្រងរហូតដល់ខែថ្មីមួយទៀតទេមានថាខែថ្មីមិនតមកដល់ផងគឺចំណូលឬក៏ការចំណាយរបស់យើងហ្នឹងគឺអស់បាត់ទៅហើយមានថាយើងអស់លុយបាត់ទៅហើយអញ្ចឹង expression មួយនេះគឺមានន័យបែបហ្នឹង Voilà donc j'ai une question à vous poser et vous est-ce que vous êtes fauché est-ce que vous êtes riche alors donc pour moi je suis fauchéខ្ញុំអត់មានលុយទេ et vous pouvez-vous joindre pardon joindre អធិស្ឋានកន្លែងនេះគឺគេជាស័ព្ទ joindre តែខ្ញុំសរសេរខុសខ្ញុំដាក់ joindre les deux bouts ចុះអ្នកវិញអ្នកមានលុយគ្រប់គ្រាន់ដែរទេអូខេ Voilà donc écrivez votre réponse dans le commentaire et nous avons le plaisir de lire votre commentaire. Merci beaucoup, chers amis, et merci beaucoup, chers étudiants. J'espère que vous êtes contents d'être regarder cette expression. Voilà, on se voit à la prochaine. Merci beaucoup.